Okay, אונז האלט מיט די גמרא, דף פ ג עמוד ב', אמר רב חסדא גלייך נאך די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער, זכות התורה ולומדיה. אמר רב חסדא, מכר לו שווה חמש בשש, א זאך וואס איז ווערט 500 דאלער האט ער פארקויפט פאר 600 דאלער, so who is the one וואס איז יעצט געווארן אויסגענארט? The buyer. The buyer, right? He overpaid. Was really worth 500 and he was charged 600. איז ער קען וועגן דעם ארויסבעקן פון די deal. און אויב ער כאפט זיך אז ער איז געווארן אויסגענארט, דאן okay, I'm out, I'm canceling the sale. Now פאר דעם, פאר ער קומט נאך אין בית דין, והכיר ועמד על שמונה, there was a flip in the pricing and now it's worth 800. So יעצט וויל דער מוכר חרטה האבן. דאס הייסט אזוי, בעצם the sale was done. He paid 600, it's over. בדרך כלל אויף אזא אופן קען מען נישט חרטה האבן. Even though דער מוכר שרייט איך וויל ווייל די פרייז איז ארויפגעגאנגען, sorry, you sold it, it's over. אבער היות דער לוקח דא איז געווען א victim פון אונאה, קומט אויס ער האט די option ארויסצובעקן. So somewhat, at least אין א לומדישע sense, the sale is not finished. איינער קען נאך ארויסבעקן. זאגט דער מוכר, לאמיר רעדן ווען ס'איז די שיעור פון אונאה, דאס דריי שיעורים פון אונאה, מער ווי עס איז ווייניג, מער ווי עס איז, מגבל עבר, מער ווי עס איז ווייניג ווי עס איז, לאמיר נישט לאמיר נישט אריינגיין אין די פרטים, לאמיר גיין אין די basic concept. So דער מוכר זאגט, לאמיך אויסנוצן די opportunity for my benefit חרטה צו האבן פון די מקח. זאגט רב חסדא, ניין ניין ניין, דו קענסט נישט. Put an example בזמנינו, איינער האט געקויפט א דירה אין בית שמש, און נאכדעם וואס ער האט געקויפט די דירה, רופט ער די seller אין בית דין אריין, קום, קום אריין אין בית דין, there's a leak in the house, I want to back out. די מוכר דערווייל באמערקט אז די פרייז went up dramatically, זאגט okay, no problem, I'm ready to come, I'll back out of the sale, I'll give you back the money. די לוקח האט געזאגט, ניין ניין, איך וויל נישט, איך האלט נישט דערביי. ער האט די רעכט צו call ן די shots, if I'm מסכים to back out or not to back out. So זאגט די גמרא ביי די פאל, מי נתנה, לוקח, right? ווער איז דא געווארן אויסגענארט? די buyer overpaid by much. און אויב אזוי, לוקח יכול לחזור בו, נאר דער לוקח קען חרטה האבן, ולא מוכר, דער מוכר קען נישט חרטה האבן. Correct, so even though the sale is not fully fully complete, ס'ווענדט זיך נאך אין די לוקח אויב ער גייט מסכים זיין and confirm די sale אדער נישט, און אויב דער גייט מקיים זיין די מקח, it's too bad, דער מוכר קען נישט חרטה האבן, פארוואס? משום, פ"ד עמוד א' דאמר ליה, ווייל דער לוקח גייט זאגן צו די מוכר, אילו לא עוניתן, ווען דו וואלסט מיך נישט אויסגענארט מיט די מכירה, לא הוה מצית הדרת בך, וואלסטו נישט קיין חרטה האבן, די sale would have been final, אן קיין אונאה, די sale איז final. השתא דעוניתן, יעצט אז דו האסט מיך יא אויסגענארט, מצית הדרת בך, חוטא נשכר, דו האסט מיך בא'גנב'עט, גייסטו יעצט קענען אויסנארן? א similar situation איז געווען ביי די אינשורענס companies, אפאר יאר צוריק איז געווען אזא זאך האט געהייסן A-case, און א גרויסע חלק פון די ביזנעס איז געגאנגען investor money, worst case scenario מ'וועט כאפן די fraud וואס גייט פאר ביי די sale, they'll refund you the money ווייל אזוי געווען די law. אפילו די companies זענען געווארן קלוג און געזאגט האלא כ'פארשטיי נישט, דער מענטש האט מיך געטרייט צו בא'גנב'ענען, ווייל איך האב אים געכאפט דארף איך אים צוריק געבן די געלט? Why? ער האט מיך געוואלט בא'גנב'ענען, let me take advantage, I caught you red handed, sorry it's your loss, it's over, איך געב דיך נישט צוריק די געלט, and once they change the law to that effect, די גאנצע AK ביזנעס אונטערגעגאנגען, דאס איז געווען די עיקר פראבלעם פון די, א גרויסע חלק פון די עיקר פראבלעם פון די AK איז אז מען האט מער נישט צוריקגעגעבן די funds, it wasn't a win win situation. Yes, that's the main point. Now ותו, זאגט די גמרא אזוי, רב חסדא ברענגט א ראיה, ותו נתינא, מען קען ברענגען א ראיה פון אונזער משנה to my statement. אונז האבן געלערנט אז טאמער האט אים פארקויפט ווייץ מיט א חזקה, given אז יפות, they're A graded ווייץ, ונמצאו רעות, מען האט אויסגעפונען they're only B graded, איז לוקח יכול לחזור בו, זאגט די משנה ווער קען חרטה האבן? דער לוקח, איז משמע נישט anybody, נאר דער לוקח, ווייל ער איז געווען די victim פון די fraud, ממילא קען דער חרטה האבן ולא המוכר, ווייל ער איז נישט געווארן אויסנארט, ער איז געווען דער אויסנארער, קען ער נישט ארויס, קען ער נישט ארויסבעקן. דאס איז זיכער די משנה וויל אונז לאזן הערן די הלכה אפילו ווען אינצווישן was a change in price, אז די מוכר איז יעצט דער וואס וויל חרטה האבן, ווייל טאמער נישט, there's no reason וואס איז נישטא קיין שום חידוש, היות די פרייז פון די חיטה איז ארויפגעגאנגען אזויפיל וויל די מוכר יעצט חרטה האבן, זאגט די משנה ניין דו קענסט נישט חרטה האבן. ואמר רב חסדא, די זעלבע זאך וועט זיין פארקערט when the tables are turned, ווען מכר לו שווה שש בחמש, really it's worth 600, and for some reason the buyer said I'm only charging you 500, so ווער איז געווארן אויסגענארט? די seller איז געווארן אויסגענארט, אבער אינצווישן והוזלו די פרייז dropped, ס'אריינגעקומען shipments, ועמדו על שלש, און ס'איז יעצט נאר ווערט 300, וויל די buyer חרטה האבן, so מי נתן האסטו געזאגט מוכר, אויב אזוי מוכר יכול לחזור בו, only די מוכר קען חרטה האבן, ולא לוקח, ולא לוקח. Now even though somewhat the sale is not final, ווייל די מוכר קען נאך ארויסבעקן, דאמר ליה, ווייל דער קען זאגן צו דעם, די מוכר קען זאגן צו די buyer, אילו לא אוניתן, ווען דו buyer וואלסט מיך נישט אויסגענארט, לא הוה מצית הדרת בך, וואלסטו נישט געקענט חרטה האבן, ווייל ס'וואלט געווען א finished מקח אן קיין אונאה, there's no reason to be able to back out. השתא מצית הדרת בך, יעצט ווייל דו האסט מיך אויסגענארט זאלסטו קענען ארויסבעקן? It doesn't make sense חזל זאלן געבן די right פאר די מענטש וואס האט בא'גנב'עט יענעם, that it should work for his benefit, ס'זאל נישט זיין חוטא נשכר. זאגט די גמרא ותימנא תינא, קען אויך ברענגען א ראיה צו די הלכה פון די משנה, אונז האבן געלערנט אין די משנה, טאמער האט מען געקויפט ווייץ מיט א חזקה רעות that are class B rated ווייץ, ונמצאו יפות, און really האט מען אויסגעפונען אז ס'איז excuse me, A rated ווייץ, איז מוכר יכול לחזור בו, דער seller ער קען חרטה האבן, אבער ולא לוקח, דער לוקח קען נישט חרטה האבן. און obviously וויל די משנה אונז לאזן הערן, די הלכה איז זיין אפילו אז אינצווישן זענען די חיטים געווארן זייער זייער low, ביז דער לוקח איז דער וואס איז געווארן אויסגענארט האבן גייט לאזן די sale אזוי ווי ס'איז, ווייל otherwise איז נאר חידוש אין די משנה. זאגט די גמרא מאי קא משמע לן, לכאורה רב חסדא'ס הלכה איז so clear, וואס וואס קומט ער דא לאזן הערן? מתניתין היא, לכאורה איז ס'פשוט פשט אין די משנה, היות ס'איז קלאר אין די משנה אזוי ווי ער האט גע'פסק'נט, why is he saying this as if ער האט אנטדעקט א חידוש אין די משנה, לכאורה איז ס'פשוט פשוט פשט, obviously קען מען אזוי טון. So די גמרא גייט ענטפערן, ס'וואלט נישט געווען קיין ראיה פון די משנה, ווייל אין די משנה איז נישט געווען קיין אונאה אין די value פון די sale, נאר די לוקח האט געמיינט ער באקומט הדסים triple A rated, א' א' א', און למעשה האט ער באקומען בית rated, level two, און ער האט געצאלט based אויף די rating פון די סוג בית, נאר ער טענה'ט די לוקח האט מיך געזאגט I'm giving you a good deal פאר A rating, אויב אזוי האט דער לוקח די זכות חרטה צו האבן, ווייל ביי די פאל טאמער די פרייז איז ארויפגעגאנגען און דער מוכר וויל חרטה האבן היות דער לוקח איז נתענה געווארן קען דער לוקח זאגן באמת איז נישטא געווען קיין אונאה, איך האב געזען זיי זענען from class B and I accepted it, so there's no fooling over here, דו האסט געזאגט אז דו געסט class A, איך האב געזען ס'איז class B, איך האב געצאלט class B, און די גמרא זאגט אז דאס איז די nature פון א לוקח, ווער מער ווי א גאליציאנער קען דאס פארשטיין, ער האט מיך אלעמאל אויסגענארט, ער האט גענומען advantage פון מיר, איך האב געצאלט ער האט מיר געגעבן שוואכע סחורה, so די attitude פון די buyer איז אלעמאל I'm being ripped off, so ממילא אין his mind איז נישטא געווען קיין אונאה, you agree to go further, you know you getting ripped off, אויב אזוי פאר דעם קען די מוכר נישט חרטה האבן. מה שאין כן ביי די משל פון רב חסדא, דא איז געווען א real אונאה אין די price of די חפץ, ס'איז געווען ווערט 500, מען האט געטשארדזשט 600, דא איז געווען א אונאה לכולי עלמא, קען זיין די מוכר קען יא חרטה האבן, ווייל למעשה האסטו מיך אויסגענארט, אבער היות ס'נישט געווען קיין גמר המקח, אויף דעם קומט רב חסדא און זאגט ניין, ער קען נישט חרטה האבן נאר די victim קען חרטה האבן. לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא אילו מתניתין ווען מען וואלט נאר געהאט אונזער משנה אן די ווערטער פון רב חסדא, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, דילמא דרב חסדא תרווייהו מצו הדרי בהו, קען זיין ביי די פעלער פון רב חסדא קענען ביידע חרטה האבן, סיי דער וואס איז געווען די victim of the fraud during the sale, און סיי דער וואס מען האט אויסגענארט, זיי ווילן יעצט חרטה האבן פון די sale, פארוואס היות בשעת די מכירה איז דא געווען א אויסנאר פון געלט וואס וועגן דעם איז וויל ער חרטה האבן, און פאר מען האט געפינישט די sale, ווען ס'איז נאך אין די לופט, קען זיין ער גייט חרטה האבן קען זיין נישט, it flip tables, קען ער אויך חרטה האבן. און מתניתין די משנה וואס לערנט ביי די פעלער פון חיטים, רעות ונמצאות יפות, אדער יפות ונמצאו רעות, איז דא דווקא דער מתענה, the one that was fooled, ער קען חרטה האבן נישט דער שלעכטער. Though the price dropped later. פארוואס? ווייל היינו טעמא, דאס איז אן די reason, משום דכתיב, ווייל שטייט א פסוק אין משלי, רע רע יאמר הקונה, די buyer always complains, I was fooled into the sale, מ'האט מיך אויסגענארט, מ'האט גענומען advantage. קומט אויס די משנה רעדט זיך ביי א פאל וואו ס'איז נישט געווען קיין אונאה פון געלט, נאר אין די level, אין די grade from the goods that was sold. פאר דעם ביי די פאל פון יפות ונמצאות רעות, האט דער לוקח די רעכט חרטה צו האבן מיט א טענה ער האט נישט געוואלט, ער האט נאר געוואלט דווקא האבן שיינע, אזוי ווי מען האט זיך אויסגעשמועסט און since you gave me שוואכערע סחורה it's a מקח טעות. But דער מוכר קען חרטה האבן ווען די פרייז איז ארויפגעגאנגען ווייל ער טענה'ט אז ס'איז געווען א מקח טעות כלפי דער לוקח, קען ער זאגן ס'איז נישט געווען קיין מקח טעות, דער לוקח גייט שרייען איך האב עס געקויפט וויסענדיג אז ס'איז שוואכערע סחורה, פארוואס? ווייל דער buyer רע רע יאמר הקונה, איך ווייס דו געסט מיך שוואכערע סחורה so ס'איז נישט געווען קיין surprise, אינו בשעת מעשה. די זעלבע זאך ווען די tables are פארקערט, רעות ונמצאות יפות, איז דער מוכר קען חרטה האבן פון די sale ווייל ער האט נישט געוואלט פארקויפן נאר שוואכע סחורה אזוי ווי מען האט זיך אויסגעשמועסט און by mistake I gave you from the good rated stuff, אויב אזוי איז א מקח טעות. נאר טאמער דער לוקח וויל יעצט חרטה האבן ווען די פרייז האט געדראפט, וועט ער טענה'ן אז אנהייב איז געווען א מקח טעות כלפי די מוכר, קען די מוכר זאגן ס'איז נישט געווען קיין מקח טעות, ווייל לכתחילה האב איך אים פארקויפט מיטן דעת אז זיי זענען גוטע שיינע פירות, כ'האב זיי גערופן רעות ווייל איך האב געוואוסט אז דו קויפסט זיי אז דו buyer אין דיין קאפ it's considered bad stuff because that's the nature of the buyer. אזוי וואלט איך מפרש געווען די משנה ווען נישט רב חסדא, רב חסדא געדארפט זאגן ניין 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 דאס איז א general rule ביי אלע דיני אונאה, אפילו ווען דאס איז actual הנאה פון געלט וואס האט נישט קיין שייכות צו די סברה פון רע רע יאמר הקונה אז דווקא דער מסנן זאל קענען חרטה האבן פון די sale און נישט דער וואס האט אים אויסגענארט. פארוואס זאל נישט אויסקומען אז חוטא נשכר אז דער מענה דער וואס נארט אויס יענעם זאל פארדינען פון זיין עבירה. דער הייליגער חתם סופר פלעגט שרייבן זיינע תשובות פארטאגס. איין טאג האט דער ראש הקהל אריינגעקלאפט אויפן טיר פארטאגס, און ער זאגט מען וויל זיך געזעגענען, וואס איז? ער איז געווארן נעבעך א יורד, ער האט invested זיין גאנצע פארמעגן, everything went to waste, און ער דארף אנטלויפן to save his face, און ממילא האט ער געבעטן א ברכה, ער וויל אוועקגיין. דער חתם סופר האט אויפגעמאכט זיין לעדל, האט ארויסגענומען 100 גאלדענע רענדלעך און האט עס אים געגעבן, ער זאגט אים פאר קיין וויען, גיי צו די מארק, עס אם ירצה השם מצליח זיין. האט אזוי געטון, ער האט געהאט אמונה אין זיין רבי און ער איז געפארן. אינמיטן, ער דרייט זיך דארט אין די גאסן, no knowing, not knowing what he's gonna do, קומט צו צום א איד און ער זאגט אים, איך בין יעצט אנגעקומען פון האלאנד, איך האב א גאנצע shipment פון coffee beans, but something came up, איך מוז צוריק לויפן קיין האלאנד, איז קויף אפ די גאנצע shipment פאר very low price, און וועסט מיר שוין געבן. זאגט ער, איך האב נאר 100 רענדלעך, and the deposit was a few thousand, האט ער געזאגט, זעסט מיר אויס ווי א ערליכע מענטש, געב מיר העד checks, וועסט מיך צאלן נאכדעם. ערלעדיגט, אזוי האט ער געטון. אביסל שפעטער דא was a shortage אין coffee beans, פארשטייט זיך, און ער איז רייך געווארן זייער זייער שטארק. אלס הכרת הטוב האט ער געקויפט א טייערע diamond פאר די חתם סופר. ער איז אנגעקומען צו די חתם סופר, ער געבט אים די מתנה, די חתם סופר האט זיך like very surprisingly געטשאטשקעט מיט די diamond זייער שטארק, like he was inspecting it and he was oohing and ahhing, he was like a, עס האט בכלל נישט געפאסט פאר די חתם סופר, it was very obvious that something is off over here. so די מענטשן האבן געפרעגט, like what's going on? האט ער דאך אמאל געפארן מיט מיין רבי ר' נתן אדלער during the winter אויף א וואגן, און די וואגן איז געווארן stuck אין די שניי, נו וואס ווען ס'ווערט imagine קענסט פרעגן any סקווערער, but eventually ווען מ'טראגט די boots פאר אפאר שעה it gets very uncomfortable און schwitzy, so זיי זענען געזעצן דארטן אויפן וואגן אן די boots, אן די שטיוול. און so ר' נתן איז געגאנגען, די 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 בעל עגלה איז געגאנגען, so he couldn't get it out of the snow, איז ר' נתן געגאנגען ברענגען נאך פערד, אזוי ווי זיי זענען אנגעקומען האט רבי נתן ארויסגעשפרינגען פון די וואגן און האט אנגעהויבן טאנצן אין די שניי without the boots, זאגט פארן חתם סופר, קום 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 ארויס קום ארויס שפרינג ארויס שפרינג ארויס, האט ער מסביר געווען, כ'האב באמערקט דער גוי איז צוריק געקומען ער האט נישט געטראפן קיין פערד, האט ער געברענגט צוויי אקסן, אויב אזוי איז כלאים דאורייתא connected צו א וואגן would be כלאים דאורייתא, now איך זיץ א גאנצן טאג אין בית מדרש, ווען קומט מיך אויס צו קענען מקיים זיין כלאים, to avoid כלאים, ס'איז די ערשטע מאל וואס מ'איז אונטערגעקומען צו אין א לאנגע צייט אדער קיינמאל, ממילא האט זי ארויסגעשפרינגען right away און ער האט געטאנצן פון שמחה פון מרוב ס'איז זוכה געווען מקיים צו זיין די מצוה. האט דאך צום סופר געזאגט די זעלבע זאך אויף זיך, איך זיץ אין בית מדרש א גאנצן טאג, ווען קומט מיך אויס צו deal ן מיט ריבית? כ'האב דא finally אן opportunity, איינער האט מיר געקויפט א מתנה ווייל איך האב אים געבארגט געלט. so די. א ריבית שאלה, I'm sorry, א ריבית שאלה. כ'האב אים געגעבן 100 דאלער, ער געבט מיך צוריק סאך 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 מער. אויב אזוי ווען האב איך נאך א געלעגנהייט, האב איך געוואלט מקיים זיין די מצוה מיט די ריכטיגע כוונות, מיט די ריכטיגע הכנה, האט ער זיך געטשאטשקעט מיטן diamond. איז געשטאנען אין די משנה, much lighter. ער האט אים פארקויפט ווייץ, ער האט געמיינט ס'איז שחמתית, שחמתית האט מען געטייטשט מיינט רויטע ווייץ, ונמצאת לבנה and he found out that it was white. אין ענגליש, מ'האט געמיינט ס'איז chocolate, דערווייל איז עס געווען ווענילע. ביידע זענען זייער גוט, ביידע האבן מעלות, ביידע האבן חסרונות, but two different matter of taste, or matter of need, ווענדט זיך ווען מ'דארף, צו ס'איז מאכסט א ווייסע cake, צו מאכסט א שווארצע cake. אמר רב פפא, מדקתני לבנה, היות מען זאגט די משנה כאפט אן אז איינע פון די מינים איז לבנה, דאמאלס ווייס איך שחמתית which is not לבנה, שמע מינה, קען איך זען פון דעם אז האי שמשא די זון, סומקתא היא, די actual color פון די זון איז איז רויט, ווייל ווייץ האט מען געוויסט there's only two colors, there's white wheat and there's red wheat, היות די משנה זאגט אז שחמתית איז נישט די ווייסע, then by process of elimination ווייס איך אז ס'איז רויט, און היות די רויטע ווייץ הייסט שחמתית, מוז זיין די זון that's also known as שחמתית איז די color of red. תוספות איז מסביר וואס א חילוק וועלכע color ס'איז, די תוספות זיין א נפקא מינה אז איינער מאכט א נדר אז ער גייט נישט הנאה האבן from anything that's red, אויב איז די זון considered red האט ער א פראבלעם, אויב ס'איז orange איז נישט קיין פראבלעם, דארף מען וויסן וואס די ריכטיגע color איז. זאגט די גמרא תדע איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז די זון איז רויט, דקא סמקא צפרא ופניא, ווען דו קוקסט בייטאג, פארטאגס און ביינאכט ביי די שקיעה, עסטו זען אז ס'איז רויט, והאי דלא קא חזינן כולי יומא, די reason פארוואס מ'זעט עס נישט אזוי רויטליך א גאנצן טאג, נהורין הוא דלא ברי, because our eyesight קענט הענדל איט, אין other words, א גאנצן טאג ווען די זון באקט מיט די גאנצע שטארקייט, קען מען נישט קוקן, זעט מען נישט אזוי גוט די colors פון די זון, but די real color פון די זון איז רויט, אזוי ווי מען זעט ווען ס'איז פארשטעלט, ווען ס'איז אביסל ווייטער, whatever די חשבון איז. אנהייב טאג סוף טאג קען מען זען אז ס'איז רויט, ממילא ווייס איך אז ס'איז רויט. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, שטייט לגבי די נגע הבהרת, די צרעת, איינע פון די צרעת'ן, ומראהו עמוק מן העור, די אויסזען פון די נגע איז טיפער פון די skin, so די נגע כמראה חמה עמוקה מן הצל, אזוי ווי די אויסזען זאגט די ברייתא, פון די לעכטיגקייט פון די שאטן לגבי די זון, ס'איז טיפער פון די פלאץ וואס איז צוגעדעקט מיט א שאטן לעבן דעם. אין other words, די נגע איז נישט physically טיפער פון די skin וואס איז לעבן דעם, נאר due to די contrast פון colors זעהט עס אויס טיפער. אבער וואס זעהסטו פון דעם אז די נגע בהרת איז אזוי ווי די זון? והתם און דארט ביי די נגע לבן היא שטייט אין פסוק ואם בהרת לבנה היא איז משמע די זון איז ווייס נישט רויט. גראדע איינע פון די פלעצער וואו מ'זעהט אז די זון איז די לבנה, right? די חמה איז לבנה, זעהט מען די זון איז די לבנה. זאגט די גמרא ניין ניין, האסט נישט גוט פארשטאנען, כמעט צאלמען פאר ד עמוד א' all the way at the bottom, כמראה חמה ולא כמראה חמה, ס'דא א ענליכקייט צו די זון but not completely exactly די זעלבע זאך, כמראה חמה דעמיקה מן הצל, that is a nice contrast צווישן די צוויי colors, ולא כמראה חמה נישט exactly אזוי ווי די זון, דאילו התם ביי די נגע לבן רעדט מען איז די color ווייס, והכא ביי די זון, אדום איז עס רויט. so די ברייתא האט נישט געמיינט צו זאגן די colors are exactly the same. האט געוואלט ארויסברענגען די יסוד אז די contrast איז similar איינס צום צווייטן, ס'זעט אויס טיפער but really איז עס נישט טיף. זאגט די גמרא למאי דסליק דעתין מעיקרא, דאס וויאזוי מ'האט געמיינט originally אז מ'גייט ארויסברענגען פון די ברייתא אז די זון אליינס איז ווייס, הא קא סמכי צפרא ופניא, איך זע למעשה physically דו גייסט ארויס ביי די עלות, דו גייסט ארויס ביי די שקיעה, זעסטו רויטליכקייט, זעסטו ס'איז really רויט, וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז ווייס? זאגט די גמרא, no, there's a reason פארוואס ס'קען זיין אז פאר דעם זעסטו עס אלס רויט. בצפרא זעט עס אויס רויט, דחלפא אבי ורדא דגן עדן, it passes through the roses פון גן עדן, און ממילא די די ס'איז אין די מזרח זייט פון די וועלט, אזוי ווי מ'זאגט ויטע השם אלקים גן בעדן מקדם, מ'זאגט ביי די שבע ברכות, די גן עדן מקדם, און ממילא זעט עס אויס רויט וועגן די roses, ובפניא, ביינאכט איז עס, פארנאכט איז עס רויט, דחלפא אפיתחא דגיהנום, it passes over די door of די גיהנום, און ממילא פון די אש הגיהנום ווערט עס רויט. ואיכא דאמרי איז דא וואס זאגן איפכא פונקט פארקערט, אינדערפרי זעט עס אויס רויט ווייל ס'גייט אריבער, ס'שטייט מזרח זייט, against די טיר פון די גיהנום which איז א מערב זייט, so ממילא reflects, די reflection שיינט צוריק און ממילא זעט מען עס רויט. ביינאכט זעט עס אויס רויט, ווייל מען שטייט דאמאלס מערב זייט against די roses פון גן עדן וואס איז אין מזרח זייט, ממילא זעט עס אויס רויט. so אין די ערשטע וועג איז עס אזוי ווי א קלארע גלאז, מען זעט אדורך, דו זעסט וואס איז אונטן, לויט די צווייטע וועג איז אזוי ווי א mirror, you see the opposite side, די reflection פון וואס איז actually אקעגן דעם. געשטאנען די משנה טאמער האט פארקויפט משקה מיטן חשבון מיט א חזקה אז ס'איז יין ונמצא חומץ, אדער חומץ ונמצא יין, איז שניהם יכולין לחזור בהן, סיי די buyer סיי די seller קענען חרטה האבן. די משנה רעכנט אבער אז וויין און חומץ are two different מינים, פארדעם איז די transaction אזוי ווי א מקח טעות און מ'קען ארויספאקן, קיינער וויל עס נישט האבן, ער וויל האבן וואס ער האט געמיינט ער גייט באקומען, ער וויל אים געבן וואס ער האט געמיינט ער פארקויפט אים, קענען ביידע חרטה האבן. so קומט אויס אז חומץ און יין are two different brands. זאגט די גמרא לימא מתניתין רבי היא ולא רבנן, so גייען מיר זאגן אז די משנה קומט אויס אזוי ווי רבי נישט אזוי ווי די רבנן, ווייל מען זעט אין אנדערע פלעצער זיי האבן א מחלוקת טאמער יין און חומץ זענען איין מין אדער נישט. תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא פ"ד עמוד ב', מען רעדט דארט וועגן תרומה. יין וחומץ, מין אחד הוא לגבי תרומה האט יין און חומץ איין הלכה. אז וואס? אז טאמער ביסט מפריש פון דעם אויף דעם, דו ביסט מפריש דיין 10% whatever it should be אויף די barrel איז א גוטע תרומה ווייל ס'איז פון די זעלבע מין, תרומה מוז זיין פון די זעלבע מין. רבי אומר שני מינין הם, אז זענען צוויי separate מינים און ממילא since ס'איז צוויי אנדערע מינים איז עס נישט קיין תרומה. די רשב"ם לייגט צו, ס'דא נאך א חילוק טאמער ס'איז די זעלבע מין אדער נישט, ווען איינער איז א מודה במקצת איז די הלכה מ'קען שווערן אבער נאר טאמער ער האט געלייקענט ממין הטענה, so טאמער ער מאנט אים וויין און ער איז מודה אין חומץ עט ער נישט עט עס נישט האבן די דין פון א מודה במקצת. now לכאורה אונזער משנה וואס רעכנט אויס יין און חומץ לגבי מקח און ממכר לגבי צוויי אנדערע מיני sales לכאורה גייט גיין אזוי ווי רבי נישט אזוי ווי די חכמים, ווייל לויט די חכמים היות ס'איז נידון די יין און חומץ אזוי ווי איין מין לכאורה עט די דין זיין מכר יין ונמצא חומץ אדער חומץ ונמצא יין אזוי ווי חיטים יפות ונמצא רעות אדער רעות ונמצא יפות, היות ס'איז פארקויפט געווארן פון די זעלבע מין וואס מ'האט זיך אויסגעשמועסט, הייסט עס נישט קיין מקח טעות אז ביידע זאלן קענען חרטה האבן. ווער גייט קענען חרטה האבן? only די victim וואס איז געווארן אויסגענארט ער גייט קענען חרטה האבן. so לכאורה שטימט עס אזוי ווי די רבי, נישט אזוי ווי די רבנן. גמרא אפילו תימא רבנן, מ'קען זאגן די משנה שטימט אזוי ווי די חכמים. ועד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי, די חכמים קריגן זיך נישט מיט רבי צו רעכענען יין און חומץ אזוי ווי איין מין. אלא לענין מעשר תרומה, נאר לגבי מעשר תרומה כדרבי אלעאי, אזוי ווי א famous שיטה פון רבי אלעאי, די גמרא ברענגט עס אין multiple פלעצער אין שס. דאמר רבי אלעאי, רבי אלעאי האט געזאגט, מנין לתורה מן הרעה על היפה, די תורה זאגט don't do it, so ווען דו שיידסט אפ תרומה, געב נישט פון שוואכערע סחורה פאר בעסערע סחורה אדער פון בעסערע סחורה אויף שוואכערע סחורה, געב פון יענע מין פון וואס דו שיידסט עס אפ, from that level זאלסטו געבן. אבער וויאזוי ווייסטו אויב דו האסט עובר געווען שתרומתו תרומה איז נאך אלץ תרומה, שנאמר שטייט אין פסוק לגבי תרומה ולא תשאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו, אויב דו גייסט אפשיידן די תרומה, די בעסטע חלק, דעמאלטס גייסטו נישט האבן קיין עבירה, דו גייסט געבן די גוטע, that's fine, דו געסט די שוואכע איז יא א עבירה. Now אם אינו קדוש אויב ס'איז נישט חל דיין הפרשה לזכיית חטא למה, פארוואס זאלסטו באקומען א עבירה פאר דעם? לכאורה האט גארנישט געטון, ס'האט קיינמאל נישט חל געווען, אלא מאי מוז זיין, מכאן פון דא לערנט מען ארויס, התורה מן הרעה על היפה, שתרומתו תרומה, די תרומה איז considered יא תרומה ממילא איז עס חל, אויב אזוי האסטו געטון עפעס wrong האסטו עובר געווען, מען דארף צו געבן פון די בעסטע תרומה, טאמער נישט האסטו עובר געווען. אויב אזוי, based on that notion, די חכמים רעכענען יין און חומץ איין מין לגבי הפרשת תרומה, so even though they're not on the same level, אבער די הפרשה פון תרומה גייט חל זיין, ס'גייט ארבעטן, פארוואס וועגן they're somewhat of the same מין? אבער אבל לענין מקח וממכר, ווען מ'רעדט וועגן א sale, א transaction, דכולי עלמא גייט יעדער איינער מודה זיין, איכא דניחא ליה בחמרא, ס'דא מענטשן וואס דארפן יעצט האבן וויין, ולא ניחא ליה בחלא, ער וויל מאכן קידוש, ער דארף נישט האבן קיין חומץ פאר קידוש, ואיכא דניחא ליה בחלא, ס'דא מענטשן וואס דארפן האבן חומץ, ער גייט מאכן coleslaw, ער דארף האבן עסיג, ולא ניחא ליה בחמרא, ער וויל נישט אריינלייגן קיין וויין, אויב אזוי אויף אזא אופן גייט נישט העלפן די opposite מין, לגבי מקח וממכר גייט עס הייסן אזוי ווי צוויי אנדערע מינים. דאס הייסט even though יעדע איינער איז מודה two plus two איז four, אבער איינער וואס זוכט א משנה ברורה חלק ד' גייט איינעם זאגן נעם דא צוויי חלק ב', it's not gonna help you, it's not what you need, it's not gonna work. וואס? אלע פון געבן א רעדע. Okay, נאר מען זאגט והרימכם את חלבו ממנו, מען זאל אפשיידן ביי יעדע מצוה זאל מען נעמען די בעסטע וואס מען האט. ס'איז אמאל אנגעקומען א חסיד צו דעם רמז און האט אים געזאגט ער האט נישט קיין געלט צו קויפן תפילין פאר זיין זון, זיין זון ווערט בר מצוה, ער האט נישט קיין געלט פאר קיין תפילין. האט ער זיך אויפגעשטעלט און ער איז צוגעגאנגען צו די שאנק האט ער ארויסגענומען זיין טאטע די שפת אמת'ס תפילין און האט עס אים געגעבן, פרעגט ער אים פארוואס געסטו מיר די טאטע'ס תפילין? האט ער געזאגט אז מ'איז מקיים א מצוה דארף מען עס טון מיטן שענסטע וואס מ'האט, דער רמב ם שרייבט אז והרימכם את חלבו מ'דארף געבן די בעסטע גייט אן אפילו לגבי צדקה, דו געבסט צדקה זאלסטו געבן פון די בעסטע, איך האב נישט קיין בעסערע תפילין ווי מיין טאטע'ס תפילין, איך דארף מקיים זיין די מצוה, לאמיך דיר געבן די טאטע'ס תפילין, פארשטייט זיך די חסידים מסתמא זענען נישט געווען צו happy, זיי האבן אים שנעל מסדר געווען און avoided די transaction. Okay, צו די הייליגע משנה. דא קנינים וואס מען טוט דורך א certain וועג, דאס איז א מקח, מען מאכט א sale, ווען דו מאכסט א קנין, it's final. איינמאל די sale איז final, קען נישט די מוכר חרטה האבן, די לוקח קען נישט חרטה האבן. Now, מטלטלין ווייסט מען, ס'דא פארשידענע אופנים וויאזוי מ'איז קונה. ס'דא וואס מ'איז קונה מיט משיכה, ס'דא וואס מ'איז קונה מיט הגבהה, ס'דא וואס מ'איז קונה מיט קטן קנין חצר. די משנה גייט מסביר זיין וועלכע אופן קען א מענטש קונה זיין מטלטלין פון זיין חבר, by each and every one from these וואס מ'האט יעצט געמענטשט. So המוכר פירות לחבירו, איינער פארקויפט פרוכט פאר זיין חבר, משך, די buyer האט געמאכט משיכה, ולא מדד האט נאכנישט אפגעשאצט, האט נאכנישט געוועיט וויפיל פירות ער האט דארט אין די basket, איז די הלכה קנה האט עס קונה געווען, ווייל פירות קען מען קונה זיין מיט משיכה, די actual detailed weight איז נישט מעכב, פשוט דארפסט פשוט וויסן וויפיל דו גייסט אים געבן, אבער ס'האלט נישט צוריק צו די sale. היות זיי האבן שוין מסכים געווען on די sale דאלער פער קילא, נאר אויב אזוי נאר וואס דען מ'האט פשוט נאכנישט אפגעשאצט וויפיל ס'איז דא, אויב אזוי איז איז די sale נאך אלץ final, ווייל ווען די sale וואלט נישט געווען final, דעמאלטס נישטא קיין גמירות דעת קונה צו זיין, ער ווייסט דאך נישט וויפיל ער גייט באקומען, so די sale איז considered final איינמאל ער האט געמאכט משיכה. טאמער האט ער געמאכט מדד האט עס אפגעשאצט, ולא משך האט נישט געמאכט קיין משיכה, לא קנה האט ער עס נישט קונה געווען, און again די גמרא גייט מסביר זיין מ'רעדט ווען די measuring איז געווען געמאכט געווארן די כלים פון די מוכר, אבער מיט דעם אלעם לא קנה. אם היה פיקח, טאמער די buyer איז געווען א קלוגער מענטש און ער וויל די sale זאל געשען right away אן ער זאל זיך דארפן מוטשענען ווען ער שלעפט די פירות זאל עס ארבעטן, האט א עצה. שוכר את מקומן, דינגט ער אפ פאר א penny די פלאץ ווי די פירות ליגט, פון די owner, די seller וואס פארקויפט עס יעצט, און ממילא גייט עס קונה זיין בקנין חצר, היות די פירות ליגט יעצט אין זיין rented space, די sale איז א good sale. So ביז אהער האט מען גערעדט וועגן גרויסע שווערע זאכן, א pallet אויף עפלעך, whatever it should be, א גרויסע בול, וואס געווענליך איז מען עס קונה מיט משיכה ווייל עס איז אזוי שווער, נישט דורך הגבהה, עס איז זייער שווער אויפצוהייבן א pallet. יעצט גייט די משנה רעדן וועגן לייטער זאכן, וואס זענען סאך לייטער, אויב אזוי שלעפט מען עס בהגבהה נישט דורך משיכה, די וועג וויאזוי מען איז עס קונה איז דורך הגבהה נישט דורך משיכה. די הייליגע משנה, הלוקח פשתן מחבירו, ס'איז זייער קליין, ס'איז זייער light, געווענליך הייבט מען עס אויף, אויב אזוי איז מען עס נישט קונה מיט משיכה נאר מיט הגבהה, הרי זה לא קנה האט ער עס נישט קונה געווען, עד שיטלטלנו ממקום למקום ביז ער טריקנט צו א צווייטע פלאץ און דעמאלטס גייט ער עס קונה זיין דורך הגבהה. ואם היה מחובר לקרקע אויב די פשתן was still connected to the ground, ותלש האט אפגעריסן אפילו כל שהוא איין שטיקעלע, קנה האט ער שוין קונה געווען די גאנצע load און מ'וועט זען אין די גמרא פארוואס טאקע. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, מדד האט אפגעשאצט האט אפגעוואויגן די די לוקח האט אפגעוואויגן די פירות והניח על גבי סימטא האט זיך געלייגט אויף אזא פלאץ נאנט צו די רשות הרבים, מ'איז עס מסביר אזוי ווי די benches אין front פון די busy stores, צו אזוי ווי Ocean Parkway compared צו די main גאס, די זייטיגע גאס compared צו די main גאס, קנה האט ער עס קונה געווען אפילו ער האט נישט געמאכט קיין משיכה, ווייל ס'כאילו ס'ליגט אין זיין אייגענע רשות פון די buyer so די sale איז fine. אמר ליה רב זירא לרב אסי, שמע שמא לא שמע רבי, קען זיין רבי האט נישט געהערט פון רבי יוחנן די הלכה, אלא במודד לתוך קופתו, קען זיין די הלכה איז געזאגט געווארן אז ס'איז די קנין איז חל נאר ווען ער לייגט עס אריין אין די buyer's basket, דעמאלטס האט אריין אין די buyer's basket אז עס קונה געווען אלס קנין חצר, היות ס'ליגט אין א סימטא אויף די זייט פון רשות הרבים וואס יעדע איינער האט רשות דארטן צו לייגן זיינע כלים. ווייל טאמער האט דער מוכר אפגעוואויגן די פירות און ער האט עס געלייגט on the floor פון די סימטא, נישט אויף אין די כלים פון די לוקח, האט די לוקח עס נישט קונה געווען ווייל ער האט נישט געמאכט קיין משיכה, ער האט נישט קיין קנין חצר, די סימטא איז נישט זיין רשות אינגאנצן, ס'זאל ארבעטן אלס די רשות זאל קונה זיין, אויב אזוי איז די קנין נישט חל. אמר ליה האט רב אסי געזאגט צו רב זירא, דמי האי מרבנן כדלא גמרי אינשי שמעתא, ס'זעט אויס ווי דער מענטש וואס האט יעצט געזאגט די הלכה, ער האט נאך קיינמאל נישט געלערנט from forever. פארוואס? מדד לתוך קופתו מימרא בעי גייסט מיר זאגן, ער דארף מיר זאגן אזא פשוטע הלכה ער לייגט עס אריין אין זיין כלי אין די סימטא גייט ער קונה זיין אוודאי ס'איז א דבר פשוט, רבי יוחנן וואלט אונז דאס נישט געדארפט לערנען ווייל אפילו ווען די basket פון לוקח איז אין די רשות פון די מוכר, forget about א סימטא, וואלט ער עס אויך קונה געווען. so מוז זיין רבי יוחנן וויל אונז לאזן הערן א חידוש אפילו ער לייגט די פירות on the actual floor פון די סימטא האט די לוקח עס נאך קונה געווען ווייל ס'כאילו ס'איז אין זיין רשות. פרעגט די גמרא, קיבלה מיניה או לא קיבלה מיניה? רב זירא האט מקבל געווען די ענטפער פון רב אסי אז רבי יוחנן האט געמיינט צו זאגן אז אפילו ער האט געלייגט אויף די floor האט ער קונה געווען, אדער קען זיין ער דינגט זיך און ער האלט נישט אזוי און ער האלט אז ס'דארף זיין דווקא אריין אין זיין basket. זאגט די גמרא, תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז רב זירא האט מקבל געווען די תשובה פון רב אסי. דאמר רבי ינאי, אמר רבי, רבי ינאי האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי, חצר השותפין קונין זה מזה, טאמער זיי האבן א shared property, קען מען מאכן א קנין און איינער זאל קונה זיין פון צווייטן. מאי לאו על גבי קרקע, לכאורה שטייט any time ס'איז די קנין פון די שותפים איז די קנין א גוטע קנין. די לוקח איז קונה פון די קנין החצר, even though it's shared פון ביידע ווייל ער האט אויך רעכטן דארטן, איז עס אזוי ווי זיין רשות. אויב אזוי א סימטא, since ס'איז shared by everybody, וואלט עס אויך געדארפט ארבעטן, וואלט די קנין אויך געדארפט ארבעטן די סימטא ווייל יעדע איינער האט דארטן א רעכט. און היות רבי ינאי איז געווען די רבי פון רבי יוחנן איז משמע אז אזוי האט רבי יוחנן אליינס אויך געהאלטן, so ווען ער זאגט אז די סימטא איז קונה מיינט אפילו ער האט עס געלייגט אויף די floor פון די סימטא אזוי ווי רבי אסי האט מסביר געווען רבי יוחנן'ס ווערטער, ס'איז מסתבר רבי זירא accepted די תשובה פון רבי אסי. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה ער האט געלייגט דווקא אויף די floor, ווייל קען זיין לתוך קופתו, לתוך קופתו אריין אין זיין basket which is on the floor of the סימטא, but טאמער ס'איז directly אויף די floor קען זיין ס'וואלט נישט געארבעט. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אז ס'וואלט נישט געארבעט אויף די floor, דאמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, מדד והניח על גבי סימטא, ער האט עס אפגעוואויגן און ער האט עס געלייגט אויף די סימטא, לא קנה, האט עס נישט קונה געווען, ווייל לכאורה קשיין אהדדי, ס'האמיר דא א סתירה פון רבי יוחנן, רבי יעקב האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן מען לייגט עס אויף די סימטא, האסטו נישט קונה געווען. רבי אסי האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז מען האט יא קונה געווען. די זעלבע זאך איז אן א קשיא פון רבי ינאי וואס איז געווען די רבי פון רבי יוחנן, ער זאגט אז אין חצר השותפין וואס ביידע האבן רשות דארטן צו זיין, similar צו די סימטא איז עס יא קונה. so וויאזוי גייט מען עס דארפן צעטיילן? אלא לאו שמע מינה גייט מען מוזן זאגן כאן רבי אסי אין נאמען פון רבי יוחנן, און אזוי אויך רבי ינאי גייט זאגן במודד לתוך קופתו, ער לייגט עס אריין אין די basket פון די לוקח, פארדעם האט ער עס קונה געווען. כאן רבי יעקב אין נאמען פון רבי יוחנן רעדט זיך במודד על גבי קרקע, האט ער עס נישט קונה געווען, ווייל די קרקע הסימטא אדער די חצר וואס איז shared ביי ביידע, הייסט נישט אזוי ווי זיין private שול ער זאל קענען קונה זיין. זאגט די גמרא שמע מינה האסט טאקע א גוטע ראיה, ער לייגט עס אויף די floor פון די סימטא אדער אין די חצר השותפין האט מען עס נישט קונה געווען. קומט אויס, רב זירא איז געווען גערעכט מיט זיין שאלה צו רב אסי, רבי יוחנן'ס ווערטער איז געזאגט געווארן דווקא ווען ער לייגט עס אריין אין די basket, רב אסי האט זיך טועה געווען און ער האט געזאגט אז ער האט געהערט פון רבי יוחנן אז ס'רעדט זיך אויף די floor, און ס'איז מסתבר רב זירא האט נישט מקבל געווען די תשובה פון רב אסי. זאגט די גמרא, תא שמע, לאמיר זען טאמער מ'קען ברענגען א ראיה פון אונזער משנה. זיי האבן געלערנט מדד ולא משך, he measured it, אבער ער האט נאכנישט געמאכט קיין משיכה, לא קנה האט עס נישט קונה געווען. מאי לאו, לכאורה רעדט זיך די משנה בסימטא, ער האט עס אפגעוואויגן אין די סימטא, און מיט דעם אלעם האט עס נישט קונה געווען, ווייל ער האט עס נישט אריינגעלייגט אין די buyer's basket. לכאורה שווער רב אסי, ער זאגט אז מען לייגט עס אויף די floor פון די סימטא האט מען עס יא קונה געווען. זאגט די גמרא לא, מען רעדט נישט וועגן א סימטא נאר ברשות הרבים, ווען ער וואלט געלייגט אויף די סימטא וואלט ער עס קונה געווען אפילו אויף די floor. פרעגט די גמרא אי הכי אז מ'רעדט זיך וועגן רשות הרבים, אימא רישא לאמיר זעהן וואס שטייט אין די אנהייב פון די משנה. משך ולא מדד, ער האט געמאכט משיכה און ער האט נישט געוואויגן, קנה האט עס קונה געווען. now אויב מ'רעדט אין רשות הרבים, משיכה ברשות הרבים מי קניא איז מען דען קונה עפעס אין רשות הרבים ווען דו מאכסט משיכה? והא אביי ורבא דאמרי תרוייהו מסירה קונה, אז די מוכר גייט איבער פאר די לוקח איז ער קונה א זאך וואס מ'קען קונה זיין במסירה לאמיר זאגן א שיף, א בהמה גסה, ווען ער געט איר די שטריק האט ער עס שוין קונה געווען ברשות הרבים, ובחצר שאינה של שניהם טאמער ס'באלאנגט נישט פאר ביידע די buyer אדער seller איז עט עס ארבעטן, אבער משיכה שלעפן קונה בסימטא ובחצר שהיא של שניהם ווי ביידע האבן יא א רעכט, והגבהה קונה בכל מקום אויפהייבן ארבעט איבעראל. זעהן מיר אז משיכה ארבעט נישט ביי א סימטא אדער א חצר פון ביידע, נישט אין רשות הרבים, פארקערט משיכה ארבעטן איז נישט קונה נאר אין א סימטא איז עס יא קונה אין א חצר פון ביידע איז יא קונה נישט אין רשות הרבים, so קענסטו נישט מסביר זיין די משנה אז מען רעדט משיכה געווען רשות הרבים, מוז מען רעדן ביי א סימטא, אויב אזוי מסתבר איז די סיפא אויך וועגן א סימטא, מיט דעם אלעם איז געשטאנען אז אויב מען האט עס אפגעוואויגן מען האט נישט געמאכט קיין משיכה האט מען עס נישט קונה געווען, so די קשיא אויף רב אסי איז back to square one, ער זאגט אז איינער איז מודד אויף די קרקע פון די סימטא האט ער יא קונה געווען. זאגט די גמרא מאי משך נמי דקתני, וואס מיינט די משיכה וואס די משנה לערנט, משך ולא מדד, האט ער עס קונה געווען, מרשות הרבים לסימטא, היות עס האט ארויסגענומען די פירות פון די רשות הרבים ווי עס איז געלעגן דארט און עס אריינגעשלעפט אין די סימטא, פארדעם האט ער עס קונה געווען. אויב אזוי קען ער נאך אלץ מפרש זיין די סיפא אז מדד ולא משך לא קנה, רעדט זיך אז ער האט אפגעוואויגן די רשות הרבים, אבער טאמער ער וואלט געלייגט אויף די floor פון די סימטא קען זיין ער וואלט עס קונה געווען אזוי ווי רב אסי. פרעגט די גמרא אי הכי אז די משנה רעדט זיך אין רשות הרבים, אימא סיפא לאמיר זעהן וואס שטייט די end פון די משנה, אם היה פיקח טאמער דער לוקח איז געווען א גרויסער חכם, שוכר את מקומן דינגט ער דער פלאץ ווי די פירות ליגן אין די רשות פון די מוכר. אבער ברשות הרבים ממאי נגב, פון וועם צאלט ער rent פאר די רשות הרבים? It's like selling the Brooklyn Bridge, ס'האט גארנישט מיט דיר, קענסט מיר געבן וויפיל געלט דו ווילסט אבער ס'גייט גארנישט געשען. מוז מען זאגן אז מ'רעדט וועגן א סימטא אדער בחצר השותפין פאר דעם קען דער לוקח צאלן פאר די space. ס'הייסט אזוי ווי ער איז די בעל הבית קען ער אים צאלן, איז אויב אזוי מסתבר די גאנצע משנה רעדט זיך אין די סימטא, we're back to square one א קשיא אויף רב אסי, זאגט די גמרא איך קען דיר מסביר זיין די משנה, די סיפא איז א נייע זאך, די סיפא וויל אונז לערנען א נייע הלכה אז renting space ארבעט פאר קנין חצר, אנהייב די משנה רעדט מען רשות הרבים, די סיפא רעדט מען די רשות פון די מוכר, והכי קאמר אזוי זאגט ער, טאמער איז ער געווען דער לוקח א פיקח, ואם ברשות בעלים הוא אויב די פירות ליגן אין רשות פון די מוכר, so משיכה גייט נישט ארבעטן דארטן, דעמאלס איז דא א עצה. אם היה פיקח, דער לוקח איז געווען א קלוגער מענטש, שוכר את מקומן, ממילא גייט ער קענען דינגען די space ווי די פירות ליגט, און דעמאלס וועט ער קונה זיין די פירות אלס קנין חצר, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. שכוח. שכוח, שכוח.